Ina, saya sudah berusaha semampu saya. Saya mohon, akui saya sebagai anak. Tidak. Kau gagal melompati batu itu. Jadi artinya kau bukan anak Sawehoa. Ina, saya mohon Ina. Akui saya sebagai anakmu. Sambua, aku beri kau kesempatan sekali lagi untuk melakukan ombo batu. Baik. Baik. Saya akan melakukannya lagi. Tunggu dulu. Karena ini lompatan pengulangan, bongkahan batunya harus ditambah satu tingkat. Tanpa gelang itu, tadi saya hampir gagal melompati batu. Sekarang ditambah satu tingkat lagi. Aku bisa melompati batu itu. Aku beritahu sebuah rahasia. Aku sengaja memisahkan kau dengan Ina kau. Karena aku sengaja membunuh amak kau Sawanegara. Untuk merebut Ina kau. Untuk kau. Ina, saya sudah berhasil melompati batu itu. Akui saya sebagai anakmu, Ina. Sambua, kau harus mengulangi ombo batu sekali lagi. Keterlaluan sekali. Kalau kau tidak mau mengakui dia sebagai anak kandungmu. Eh, siapa kau? Berani bicara begitu sama istriku? Aku Nantongga, kakak dari Sawanegara, yaitu bekas suami pertamamu. Maaf, aku tidak mengenal kau. Keterlaluan kau. Aku berhasil melompati batu itu.
Sekarang akui aku sebagai anakmu. Kau bukan anakku. Maafkan saya, Ina. Sambuah, kau tidak bersalah, Sambuah. Ina yang salah. Maafkan Ina. Kau memang anak Ina. Terima kasih, Ina. Terima kasih kamu mengakui aku sebagai anak. Sambuah, tolong. Kau jaga Walangi. Walangi itu adikmu. Walangi. Iwada, untuk mengenang tragedi ini, Ombo Batu akan kita jadikan adat turun-temurun. Bagi setiap pemuda Nias yang ingin menunjukkan kedewasaannya sebagai seorang pria, ia wajib melakukan lompatan batu seperti Sambuah Koto.